Mae tymor yr Hydref yn dymor o newid ac yn wir mae yna nifer y gyhoeddiadau newydd o fewn y diwydiant amaethyddol wedi bod dros yr wythnosau diwethaf. Mae bil amaethyddiaeth cyntaf Cymru wedi cael ei osod ger bron y Senedd gan y gweinidog materion gwledig Lesley Griffiths. Mae'r bil yn paratoi'r ffordd ar gyfer deddfwriaeth thrawsnewidiol i gefnogi ffermwyr yma yng Nghymru. Mae'r bil hefyd yn cynnwys ymrwymiad y rhaglen lywodraethu i wahardd defnyddio maglau a thrapiau glud. Cymru fydd y wlad gyntaf yn y Deyrnas Unedig i gyflwyno gwaharddiad llwyr. Mi fyddwn ni'n astudio'r bil yn fanylach yma'r Ffermio yn ei rhaglen ymhen pythefnos. Mae Llywodraeth Cymru hefyd wedi cyhoeddi y bydd rheolau newydd ar gyfer lleihau llygredd amaeth yn cael ei gohirio am 3 mis, tan Ebrill y cyntaf y flwyddyn nesaf. Mae'r undebau amaethyddol ynghyd â Phlaid Cymru wedi dadlau nofer yn erbyn cynllun Llywodraeth Cymru i wneud Cymru gyfan yn barth perygl nitradau, NVZs. Mae yna sawl ffes gwahanol i gyflwyno'r rheoliadau wnaethon ni gwrthwynebu wrth gwrs ar y cychwyn, ac mae'r ail ffes fod cychwyn ar y cyntaf o Ionawr, a mi oedd hynny wrth gwrs yn cyfyngu ar lefel y neitradau oedd modd i roi ar dir ffarm 170 kg per hectar. A'r teimlad oedd wrth gwrs bod hynny yn mynd i gael effaith andwyol ar nifer o busnesau fferm, oherwydd oedd e'n mynd i effeithio ar lefelau stocio i bob pwrpas, oherwydd oedd ganddoch chi mor tir i gael gwared ar lawer o'r slyrri yna. Fe basiwyd y rheoliadau yn anffodus, oherwydd oedd ganddo ni ddim mwyafrif i'w blocio nhw. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, o ganlyniad i'r cytundeb cydweithio, dyn ni o leia wedi llwyddo i gael y Llywodraeth i gymryd 1 cam yn ôl ar yr ail ffes yma. A fydd o ddim yn dod i fewn ddechrau Ionawr, mi fydd hynny ddim yn digwydd nawr tan mis Ebrill y flwyddyn nesaf. Mi fydd hynny wedyn yn caniatáu amser i'r Llywodraeth i ymgynghori gyda'r cyhoedd, gyda'r sector ac eraill ar greu system drwyddedu, a fydd wedyn yn golygu a bod e'n cael ei dderbyn bod hawl gan pob ffarm yng Nghymru i wneud cais i gael hyd at 250 kg o neitradau per hectar ar ei tir yn hytrach na'r 170 kg. Rhyw fath o derogation i bob pwrpas, yn union be mae'r undebau wedi bod yn galw amdano fe. Mae yna 20 miliwn o bunnau ychwanegol i fuddsoddi mewn is-adeiledd ar y ffermydd sydd angen hynny. Diolch yn ddigon, wrth gwrs, ond mae yn mynd i fod ychydig bach o help. A'r elfen arall hefyd ydy mae yna asesiad effaith rheoleiddiol yn mynd i fod i edrych ar effaith economaidd ac amgylcheddol y lefel yma o 170 kg oedd yn y rheoliadau, oherwydd mae amgylchiadau wedi newid. A fydde nifer ohono ni'n dadlau os ydy'r amgylchiadau o safbwynt crisis costau byw, o safbwynt y rhyfel yn Ukraine a oblygiadau hynny i'r diwydiannau bwyd o gwmpas y byd, yna felly chi'n meddwl bod yna gyfle i edrych eto yn fwy cyffredinol ar i'r lefel yna dal yn addas. A mae rhaid i ni ddyn siŵr nawr, gyda'r ymgynghori, a fydd yn digwydd, bod llais y diwydiant a llais cefn gwlad yn dod drwyddo'n gryf, oherwydd, chi'n modd, mi fydd yna leisiau o gyfeiriadau eraill yn sicr yn cael ei clywed, a mae eisiau ni'n ein siŵr bod y cynllun trwyddedu yma yn un sydd yn gweithio, ac yn un sydd yn dilifro cynllun tipyn mwy cymesur a tipyn mwy teg pan mae'n dod i ddywodol cefn gwlad. Mae Cig Oen o Gymru wedi cael ei allforio i'r Unol Daleithiau am y tro cyntaf ers dros chwarter canrif, ac ymchwil yn dangos y gallai'r farchnad fod werth 20 miliwn o bunnau'r flwyddyn i ffermwyr a phroseswyr Cymru o fewn 5 mlynedd. Mae yna newyddion da hefyd gan gwmni llaeth Hifenfa De Arfon, sydd wedi cyhoeddi elw am y flwyddyn ariannol ddiwethaf 2021 i 2022 o 4.1 miliwn o bunnau. Dyma'r elw mwyaf yn hanes y cwmni ers ei sefydlu 1938, ond wrth gwrs, rhaid nodi bod y canlyniadau yma ar gyfer y cyfnod cyn y cynnydd mewn prisiau ynni. Mae'r cwmni sydd yn eiddo i 140 o ffermwyr hefyd yn dathlu llwyddiant yn y gwobrau caws byd eang. Maen nhw wedi ennill 2 gwobr aur. Da ni'n trio cynhyrchu llaeth da ar y ffermydd o safon uchel sydd dod i mewn yma. Wedyn maen nhw'n troi i mewn i caws efo safon uchel yn y ffatri ac rheoli costa ac mae'n gyd yn adio at ei gilydd wedyn i wneud y swm da yma da ni'n wneud blwyddyn dwytha yma wan lly de.
Mae'r hifenfa wedi buddsoddi 3.8 miliwn o bunnau yn i'r rhaglen buddsoddi prosiect Dragon. Dyn ni wedi cael arian i helpu efo hwn gan Llywodraeth Gymru a dros y 3-4 blynedd nesaf bydd ni'n expandio'r ffactri. Felly, wrth i'r hifenfa dyfu, ydy hynny'n golygu bydd na fwy o swyddi ar gael? Mi fydd, so erbyn diwedd y prosiect, bydd angen o leia 30 o bobl newydd ar y ffactri ei hun. Ac os ydych chi yn tyfu fel cwmni, angen mwy o staff, ydy hynny hefyd yn golygu bod chi angen mwy o laeth? Fydd angen lot mwy o gaeth efo ni. Dyn ni'n eli ar treol cael 30 miliwn litrs o llaeth gan ffermwyr lleol. Mae hwnna yn swm aruthrol o laeth. Oes na ddigon o laeth yn mynd i fod ar gael i chi? Mi fydd na digon o llaeth. Dyn ni bobl yn gweithio yma heddiw yn siarad i'r ffermwydd ac yn dechrau cael aelodau newydd yn barod i pryd fydd angen nhw. Mae'r ffermwyr, maen nhw'r peth mwyaf bwysig sydd da ni yn hyfenfa. Hebddyn nhw a gwaith caled maen nhw'n wneud trwy'r dydd bob dydd, bydd ddim caws dyn ni i gallu werthu.